بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، ومالك يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا. اللهم ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضنا ومنهجنا وبدراستنا ومن حولنا ومشايخنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء أو صد، اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب يا سميع الدعاء. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من المخلصين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji bagi Allahu Jalla Jalaluh. Masih lagi kita di dalam ruangan pengajian kita pada malam yang mulia ini. Insya Allahu Jalla wa Ala, kita akan sambung mata pelajaran kita tentang tafsir Al-Quranul Karim daripada Suratu Ghafir. Sebagaimana kita telah berjumpa dengan saudara-saudara kita melalui sebaran yang langsung ini pada beberapa kali perjumpaan tentang masalah mentafsirkan akan ayat Al-Quranul Karim. Iaitu pada perjumpaan kita sekali ni, iaitu perjumpaan kali yang ke-9 lah, insya Allahu Ta'ala. Setelah daripada kita beri penerangan tentang masalah isi kandungan Al-Quran daripada ayat yang ke-23 hingga 27 itu, hingga 27, dak, hingga 25, insya Allah Ta'ala, iaitu hingga ayat yang ke-25. Itu adalah kisah yang berlaku di antara Nabi Musa alaihissalam dengan Firaun laknatullahi alaih, yang kita tu sebagai orang Islam bolehnya ambil pengajaran daripadanya. Boleh ambil pengertian, ambil cara mikir supaya kita nak menghidupkan diri kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala sementara ini, supaya kita nak hidup dengan cara bahagia dan cara diredai oleh Allahu Jalla wa Ala, pastilah kita kena mengaji belajar daripada dustur, iaitu perlembagaan kita sebagai yang dikenalkan di sisi orang Islam kita, iaitu Al-Quranul Karim. Kito keno mengaji satu persatu, suroh ke suroh, ayat ke ayat, supayo kito itu nok beramal dengan isi kandungan di dalam umur kito, iaitu isi kandungan Al-Quranul Karim di dalam umur hidup kito. Setelah daripada Firaun itu tahu dengan cara jelas dan nyata, kata Allah Subhanahu wa Taala mengutuskan Nabi Musa alaihissalam dengan mukjizat-mukjizat dan keterangan-keterangan. Lalu Firaun itu dan Qarun dan Haman bertuduh kepada Nabi Musa alaihissalam sebagai orang yang dusta, orang yang tak benar, bawa sihir dan sebagainya. Apabila gitu, keterangan mari dah mereka tak leh nak terima kerana mereka itu tidak mau pada hidayah. Supaya Nabi Allah Subhanahu wa Taala itu bukakan hati, pastilah diri kita tu kena ada usaha. Kena adanya perasaan mau terhadap perkara yang baik. Lalulah Allah Subhanahu wa Taala nak pimpinkan, membantukan kita. Itu adalah sunnatullah. Maka tatkala Nabi Musa alaihissalam bawa datang kepada mereka itu keterangan yang benar daripada Allah Subhanahu wa Taala, katanya Firaun dan pembantu-pembantu dia, kita kena buat rancangan pula sekali lagi, iaitu bunuhnya anak-anak mereka yang beriman dengan Nabi Musa alaihissalam, iaitu anak lelaki, dan kita meninggalkan anak-anak perempuan. Itu adalah rancangan yang kedua dan melaksana kali yang kedua. Setelah daripada dia melaksanakan rancangan yang kedua, sebagaimana Allah Subhanahu wa Taala menjelaskan di dalam Al-Quran ayat 25 daripada surah Ghafir, ini adalah inti ayat yang ke-27, 26 ni. Dia, Musa ni bukan sekadar kata dia nak bunuh pengikut bagi Nabi Musa sahaja. Bahkan dia nak bunuh akan Musa alaihissalam itu sendiri. Ini adalah tabiat bagi orang yang lemah, orang yang tidak adanya kuasa untuk nak menolakkan kebenaran yang dibawa datangkan oleh para-para rasul. Dan ini perkara akan berlaku semenjak daripada mana-mana rasul lagu ni lah. Dan orang yang jijak mengikut rasul, walaupun dia tu bukan rasul, bukan nabi, sekalipun dia akan kena sebagai cubaan ini yang Allah Subhanahu wa Taala itu sebut. Itu perkara yang tak jadi kepelikan apa-apa, kerana Allah Subhanahu wa Taala menjalankan sunnatullah di atas muka bumi ini dengan perkara-perkara yang Allah Taala royakkan di dalam Al-Quranul Karim. Mari kita tengok, cuba kita tadabbur, sama-sama kita tadabbur ayat Al-Quranul Karim, ayat 26 daripada surah Ghafir. Allahu Jalla wa Ala telah firman kata, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. Maksudnya, dan berkatalah Firaun kepada orang-orangnya, yakni kepada penggawai-penggawai, pengikut-pengikut dia lah, biarkanlah aku membunuh Musa. ذروني أقتل موسى. Biarlah aku ni membunuhkan Musa. Dan biarlah diri Musa itu memohon kepada Tuhannya. Belalah Musa nak minta pertolongan daripada Tuhan, ikut dia lah. Sesungguhnya aku bimbang. Kenapakah dia nak bunuhnya Musa alaihissalam? Maksud, sesungguhnya aku bimbang, rasa bimbang. Dia akan menukarkan ugamo kamu. Makna Musa itu, makna Firaun ini, takutnya Nabi Musa mari tukarnya ugamo yang dibawakan oleh pengikut-pengikut bagi Firaun. Dan ia menimbulkan kerosakan-kerosakan di muka bumi ini. Takut timbul merosakkan, kerosakan di muka bumi ini. Itu tujuan. Nak bunuhnya Musa alaihissalam bukan masalah lain. Masalah dia takut akan Musa itu menyebarkan ajaran yang benar, iaitu mengajaknya manusia supaya mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala dan meninggalkan manusia itu mengabdikan diri kepada Firaun. Itulah Firaun yang dia duk bimbang sekali. Yang dia berasa kata tak sesuailah Musa itu nak bawanya ajaran, mari duk royak, mari duk mengajak, mari duk sebar di tempat dia, iaitu di Mesir pada zaman itu. Ini adalah perkara yang kita itu boleh ambil pengertian, iktibar, cara mikir banyak sekali daripada ayat Al-Quranul Karim. Kerana ini adalah perkara yang benar. Allah Ta'ala mentayangkan bagi kita di dalam Al-Quranul Karim akan contoh Firaun. Akan tetapi katanya para-para ulama, dia kata Firaun ini adalah satu jenis. Tiap-tiap mereka yang takabur, yang tak maunya nak menerima akan kebenaran, maka sah kita itlak kata dia itu adalah Firaun. Sebagai Abu Jahal, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itlak, makna Rasulullah gunakan perkataan Firaun terhadap dia. Dia kata, "Firaun hadhil ummah." Firaun pada ini ummah. Itu adalah perkara-perkara yang kita sebagai dai, sebagai pendakwah, sebagai alim ulama, sebagai warasatul anbiya, kena pegang teguh dan ambilnya pengertian, ambilnya semangat, ambilnya cara mikir. Kata apabila kita nak sebarnya kebenaran, pasti kena ada mereka-mereka yang menentangkan, yang menghalangkan kebenaran. Dan sehingga dia itu rancang nak bunuhnya orang-orang yang bawa kebenaran. Kenapa? Kerana Allah Subhanahu wa Taala telah royakkan di dalam Al-Quranul Karim. Iaitu siapa yang cara mikir lagu ni hak awal-awal sekali? Iaitu Firaun yang bertempung dengan Nabi Musa alaihissalam. Dengan Nabi Musa alaihissalam. Baik, mari kita tengok. Mari kita tengok kata mereka ini ni, dia tu macam mana? Sebagaimana alim ulama kita nak royakkan kepada kita. Dia kata, setelah daripada Nabi Musa alaihissalam bawanya datang kebenaran kepada mereka itu, yakni kepada Firaun, Haman, Qarun dan pengikut dia. Ambil dana kebenaran min indina. Ambil daripada sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ingat nah, kita sebagai orang Islam, kebenaran itu daripada wahyu Allahu Jalla wa Ala. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu daripada Tuhan engkau, wahai Rasulullah, maka janganlah engkau itu ragu sama sekali. Maka kita sebagai umat Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, makna kata kebenaran itu daripada Allah. Tak daripada yang lain. Tak di kalam orang tu, tak di percakapan orang ni, dak. Cakapannya, iaitu percakapan Allah Ta'ala, iaitu kalam Allah dan kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah bahan asal kebenaran. Maka semua para-para alim ulama yang jadinya diri dia pegang jawatankuasa warasatul anbiya, kena ambil perkara itu mari sebarkan kepada ummah. Barulah dinamakan kata dia itu berpegang kepada kebenaran. Kalau itu tidak. Kalau bukan itu jalan, maka tidak. Semua para-para ulama Rabbani, ia gantung kepada wahyu Allah Ta'ala. Ia gantung kepada wahyu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia nak cerah, dia nak syarah, dia nak, apa nama, beri keterangan, nak wak tubik rukun, wak tubik syarat dan sebagainya, semua itu kena gantung kepada wahyu Allah dan wahyu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hadis an-nabawi. Itu ingat molek. Kita sebagai orang Islam, al-haqqu min rabbik. Sebab tu di sini, falamma ja'ahum bil haqqi min indina. Daripada sisi kami. Ha, daripada sisi kami, itu dari sisi Allah Subhanahu wa Taala. Gapo makna al-haq di situ? Makna keterangan yang putus, yang menunjuk di atas bahawasanya Allah Subhanahu wa Taala mengutuskan rasul, iaitu mengutuskan Musa kepada mereka itu. Setelah daripada mereka itu dapat dah kebenaran, mereka tubiklah cara mikir baru supaya nak winyo ore hak ikut kebenare tadi itu jadi gelecoh ataupun terhundur daripada pendirian dia, dia nak bawa kebenaran. Nak wak lagu mano? Kita kena menyakiti dia. Kita kena gapo? Kita kena menyakiti dia. Ore duk rancangkan keburuke, tak kira tuduhe, nah, tak kiranya menganying, tak kiranya membunuh, tak kiranya menyakiti keluarga, tak kiranya halau tubik daripada tempat kediaman dan sebagainya. Daripada rupa-rupa menyakiti, itu bukan tujuan dia nak menyakiti. Tujuan dia nak wi ore bawa benda-benda tadi itu tak tetap di atas kebenaran. Nak wi hundo tubik daripada benda benar. Itu tujuan asal bagi mereka yang nak menjagakan kebatilan setiap masa dan setiap zaman. Ini Allah Ta'ala nak royak kepada kita sebagai pengingatan. Kata ini adalah sunnatullah yang Firaun itu bawa jalan ni nak wi ore hak ikut benda-benda tadi itu jadi gelecoh tubik, hundo tubik dan keluar tubik daripada mana? Daripada kebenaran yang dia itu duk bawa. Daripada kebenaran yang ore tu duk bawa. Lalu apabila gitu, dia tubiklah cara mikir seolah kata นโยบาย dia, kalau bahasa Siye. กฎ dia, ketetapan hukum dia macam mana? Bunuh anak-anak dia semula. Apabila bunuh anak-anak ni membawa pada orang jadi hati itu berpapoh. Jadi dhaif, jadi lemoh. Nampak dak tu? Itu rupa dia. Sebab itulah, perkara ni Allah Ta'ala nak royak pada kita ni dua jalan. Yang pertama, tujuan orang hak buat tadi itu untuk nak melemahkan orang hak pegang dengan benda kebenaran. Yang kedua, izinan Allah Ta'ala wi orang umpama tu boleh buat kerja. Kalau Tuhan tak izin, dia tak boleh nak buat kerja. Untuk gapo Allah Ta'ala mengizinkan? Kerana nak tengok kata kita ni nak bawa kebenaran sungguh dak. Ada dua situ. Benda tu berlaku dengan kehendaki Allah. Kena dengan izinan Allah. Izin wak apo Tuhan? Kerana nak cuba tengok kata kita ini benar ke dak. Kama di benda hak berlaku tadi, tujuan orang nak wi berlaku tu gapo? Iaitu nak tengok kata kita ni nak tubik ke dak daripada kebenaran hak kita bawa. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau, ya Allah, cubakan kami lebih daripada iman yang kami ada. Itu kita kena pohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Takut gelecoh. Allah takut ni masalah ni bukan masalah mudah-mudah. Kita ngaji dengar di telinga nampak kan mudah lah. Tapi apabila berlaku sungguh di dalam hidup pe kita, ya Allah, benda ni berat. Bukan benda renge-renge, benda cubaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bunuh anak. Anak ni terkadang orang nak buleh payoh, orang gitu, orang gini ni, kama dia kena bunuh depan mata gitu. Ha, cuba kita khayal tengok. Takut-takutnya orang mari duit-duit. Setengah-setengah daripada tempat tu, orang panggil dakwatut tabsyir, makna dakwah dengan cara duit, seumpama orang Nasara duk main tadi, wi duit tukar ugama, wi duit tukar ugama. Ha, ni takut. Kerana iman kita ni, ya tebal nipih tu, duk dicuba kita tu. Duk dicuba Allah Ta'ala terhadap kita tu. Pah tu nok teba nipih ilmu pengetahue kito tu setaro mano. Ha, di situ tepak-tepak yang kito itu keno duk carokan. Kerano pasti kito keno caro apo ime kito. Nok wi kito itu jadi jayo hidup dunio dan akhirat. Ore tok berime tok kiro apo nge kito. Terkade kito saing denge ore tidok berime, sapa ko termake kito denge caro mikir mereko. Sehinggo memunohkan kito. Yang rugi kito. Ulaika yad'una ilan nar. Mereko itu mengajokkan kito kepado mano? Kepado seksoan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yad'u ilal jannati wal maghfirah. Allah Ta'ala mengajokkan kito kepado syurgo dan ampunan. Tetapi bendo ning tok napok, tok jelah, tok jadinyo jeliro dan jadi nyato, melainkan denge ilmu pengetahue dan ime yang cemerlang. Seteloh daripado tu, apabilo dio wak lagu tu tu, marinyo Nabi Musa alaihissalam depe puok-puok yang keno buak karuk tadi. Daripado kaum yang berime denge Musa alaihissalam yang duduk bawoh retohe Firaun. Dio berime denge Nabi Musa sebagai ore berime, sebagai ore mukmin, ore Islam. Tetapi duduk bawoh kuku besi Firaun. Lalu apabilo Musa itu gi jupo denge dio seteloh daripado anok cucu dio tu keno bunuh, dio mengadukan kepado Musa alaihissalam, kato gano? Cubo kito tengok perkatae yang Allah Subhanahu wa Ta'ala royak di dale Quran. Nok wi tahu kato ugamo nok buleh sapakan kepado kito ni, bagaimanokoh mereko itu menetapkan dan jago sehinggo mereko itu relo diri mereko, nyawo mereko, anok cucu mereko untuk iqamatiddin. Untuk gapo? Untuk nok menetapkan ugamo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereko ini kato kepado Musa alaihissalam dale keadae teriok tangih. Kerano dio keno wak khenak demo. Ore ngenak dio. Bunuh anok cucu dio, saloh gaponyo? Dio wak kijo nge caro molek, tetapi dio berime. Salohnyo so, makno berime denge ajare Allah yang dibawokan oleh Musa alaihissalam. Mereko itu kato, "Udzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana." Puok kito ni, he Musa, duk keno menyakiti, belum daripado kito keno, belum daripado Musa ni, belum daripado engkau ni mari jupo kami lagi. Dan seteloh daripado mung tu jupo denge, makno keno jugok. Makno duo keadae ni keno belako. Makno belum daripado mung mari jupo puok aku, aku duduk dale keadae susoh doh. Mung mari pun apabilo mung kelik pulok, aku jugok duduk dale kesusohe. Cubo kito tengok. Kalu kito jadi ore tuo, dan ketuo dale kapung masalan. Kito gi jupo anok makmung kito. Kito gi jupo dio, belum pado kito gi jupo dio, dio kato, "Oh, Tok Ime, kito duk dale keadae susoh, takdok nok make, takdok gapo." Kalu kito sebagai ore yang ado jiwo, ado ugamo, ado roh, ado perasae, kito beraso gano? Sayo yakin semuo ore tepak te kito ni beraso sedih. Yo duk mengadu denge menilih air mato, sekadar takdok nok make, yo. Anok takdok duk, anok sega dega. Nah, keluargo dio pun takdok begapo, tetapi hok ni ni keno bunuh. Mai royak kepado Nabi Musa alaihissalam denge itu perkatae. Pah pado mung kelik pulok, aku nok duk lagu mano ni, aku ni nok duk lagu mano. Bagaimano kito nok dayokan, nok belokan, nok royak pado dio, nok wi yo soba, nok wi yo tetak tadi tu mace mano kalu kito sebagai ketuo? Ni, ore panggil kato pengajare, pengajie kito daripado Al-Quranul Karim, derek selalu mengikut apo yang ulamo kito syarah. Supayo nok wi kito pehe kato hidup kito ni buke mudoh. Buke perkaro yang peseng kato kito sene-sene, makno kato kito nok bawo ugamo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, lalu Musa kato, Asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Tok soh bimbe ore hok berime nga Tuhe. Gatung. Keno gatung, wi kejak kito denga Tuhe. Jange kito jadi wak lega-lega lah kito gatung denga Tuhe kito ni. Gatung denga ime. Gatung denga yakin. Gatung denga tawakal, itu makno gatung. Makno gano? Asa rabbukum, harak Tuhe kamu itu bahawa membinasakan seteru-seteru kamu dan menjadikan kamu itu buleh duduk sene, lene di atah muko bumi lepah daripado Tuhe membinasakan. Ni sebagai perjanjian Musa alaihissalam terhadap mereka-mereka yang menyakiti orang-orang yang beriman. Menyakiti ore-ore yang beriman. Lagi buleh tengoklah aku royak ni tu, bagaimano mereka itu nak berlaku. Seolah kato gi tu, gi beri gapo tu? Gi berikan semangat. Berikan semangat, berikan kekuatan, berikan pengingatan. Balik kato, tok soh bimbe. Tuhe tok mensio-siokan ore berime denga dio. Ha, tu dio. Kito keno gi kecek denga masyarakat. Kito keno gi napok muko. Kito keno gi sapa ke tepak dio. Buke makno kato kito jadi ketuo sekadar duduk dale bilik pak segi aircon ini ado air, ado gapo, sapa maso ore mari bantu kito. Kito sebagai ketuo tok pernoh gi tengok keadae ore-ore yang susoh, ore-ore yang berhajat kepado pertolongan. Kito sebagai ketuo itu bukan. Ni, tengok Nabi Musa alaihissalam. Maso kito duduk ni sayo doh tanbih banyak kali doh. Makno kato kito sebagai hok jadi pemimpin Islam hok besar-besar tadi itu, keno ado tange atah. Sekadar mano? Sekadar mampu. Bukan makna nafsi, nafsi, mung ke mung, aku ke aku, itu bukan sifat. Bukan sikap orang-orang yang beriman. Beriman hok mano? Beriman hok peseng ketuo tu. Walaupun ia berime lah, tetapi ketuo yang berime itu bukan sikap lah tu. Keno gi tengok. Keno gi sapa pado tepak. Tu dio. Barulah lepah kewajipe kito. Baik. Setelah daripado tu, setelah daripado Musa itu gi berinyo semangat kepado siapo? Makno kepado pengikut dio yang Firaun itu buat kacau, menyakiti, membunuhnyo anak lelaki mereka sekali pulok kali yang keduo. Khabaran ini sampaikan kepada Firaun alaihi laknatullah. Sapa kepada Firaun. Makno kato mato gelak dio ni jasus ni, makno kato ha bahaso dio lah ore zalim ni, di mano mato dio tu yo ado belako. Hok nanti duk sapa khabarkan kepado dio tu. Sapa khabar kepado dio. Kato Firaun ni gi wi semangat semulo. Sehinggo ore hok duk bawoh retahe kito ni jadi ado semangat semulo. Belalah. Jadi kho kukuh. Seolah kato Firaun ni yo bunuhnyo anok supayo nok wi mereko ini jadi putuh hati doh lah dengan Musa, dengan ajare Musa bawok. Mari kito kelik duk semulo bawoh retahe kito. Tetapi dok. Buke lagu tu. Tok jadi apo yang dok mipikan oleh Firaun, tok berlaku. Sebab tu Tuhe kato, "Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal." Dan tidaklah rancangan orang yang tidak beriman, melainkan duduk di dalam kesesatan. Apa maknanya? Makna tidaklah rancangan dan tujuan yang mereka itu nak buat terhadap Bani Israel supaya nak wi nampak kata ia ni lebih kuasa. Ia jadi buleh pegangnyo jawatankuasa. Puak mung ni lemoh. Duk turut wak apo, Musa ore lemoh. Turutlah kami ore hak lebih ni. Kerana kami ni pegang negara. Kami ni ado kuaso. Dok turuk wak apo ore hok tak dok kuaso? Soalah gitu. Lalu Tuhe kato, dok, rancange hok mereko itu Firaun dan pembantu-pembantu, pengikut-pengikut dio tok berjayo. Itu makno kato, wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Tok berjayo. Apabilo kito khoya tengok, ore yang bertakabur, yang zalim, yang nok kepado ore tu duduk bawoh retohe dio, rancange yo tok berlaku jadi lagu mano? Yo mengamuk. He mengamuk doh, makno kato dio itu seolah kato nok wak lagu mano, buke makno ko nok turun dok. Hok balik nung pun, hok yo gi bunuh ore tadi itu pun, anok-anok cucu dio tu tok turun je ke ime. Dok pege kejak denge Muso, denge ajare Muso. Dio nok wi lepah. Hok ning apabilo sapa khoba kato Muso tu sapa gi beri seolah kato semangat hati semulo, kalu bahaso Siye panggil กำลังใจ gak. Yo kato lagu ning ni, makno kato kito keno bunuh Muso. Tubik doh lah. Kito keno bunuhnyo Muso. Itulah baru sapa ayat 26 tu. Tu baru sapa ayat 26. Katolah mano? Anu ayat tengoh. Yo nok lawe. Nok lawe tok keno gu. Nok lawe tok keno gu. Sebab tu jange lawe kebenare. Jange lawe kebenare, jange, tok leh. Hinggo Firaun buleh milik segalo-galo perkaro Tuhe wi ke dio. Ya Allah. Kalu bacolah dale sejaroh, dengalah piyo pun royak sejaroh tentang Firaun ni, oh. Nikmat dunio ni beri pun dio. Gapo tak dok dio. Nikmat dunio ado dok dio. Tapi yo calong diri, wak gano nok lawe Tuhe. Hok ning yo saloh. Apo kito ni gak tak dok buleh pege walaupun satu wilayah, jange kato negaro, jange kato dunio, satu wilayah pun tok leh. Kapung pun tok leh kito kato. Nok lawe bena-bena, teruk bena. Tok leh wak lagu tu. Napok tu dok? Ha, ni Firaun. Nok lawenyo Musa alaihissalam yang bawok kebenare, ni Tuhe wak wi tengok. Ha, ni nok wi kito sebagai manusio ni, tok koda diri kito kato kito duk mano. Ha, jange jadi seumpamo Firaun. Tok leh. Jange jadi seumpamo mano? Seumpamo Firaun. Tok buleh. Yo kato gano? Allah Ta'ala khabar kato, wa qala Fir'aunu dzaruni aqtul Musa. Berkato oleh Firaun kepado ore hok duk denga dio tadi, utamonyo menteri-menteri dio tu mulo-mulo sekali, dzaruni. Gapo makno dzaruni? Makno tinggal ke aku. Bui ke aku lah. Gapo? Aqtul Musa. Allah. Tinggal ke aku, ku sendiri nok bunuh Musa. Aduh. Tengok. Sebab gapo nok bunuh Musa? Sebab yo tahu kato Musa tadi alaihissalam gi beri semangat kepado ore yang dio itu wak kaca, wak fasad, dale arti kato bunuh anok lelaki kali yang keduo, rancange hok yo nok tu tok berjayo. Yo kato piyo dok gi wi semangat? Piyo dok gi masuk nge puok tu? Firaun tanyo. Tanyo mato gelak dio tu. Puok mato gelak tu kato sapo lagi? Anok tue lah. Ha, makno kato anok pero tue lah, anok tue lah, makno anok mung lah, he Firaun, piyo lagi? Apabilo kato sebut kato anok mung, pehe lalu lah Firaun tu keno pado Musa alaihissalam, tak dok doh hok lain. Lalu dio mengamuk, dio nok maroh, dio nok murih, dio kato nah, "Dzaruni aqtul Musa." Tinggal ke aku, aku nok bunuh sendiri Musa. Allah, tengoknyo kacau. Nok lawe bena-bena. Ha, tengok ni. Ni panggil nok lawe bena-bena. Napok tu dok? Cerak-cerak date daripado Quran, cerak-cerak date daripado hadis, cerak-cerak ijma' paro-paro ulama. Nok lawe jugok. Ha, ni berak ni. Ni lawe Tuhe lagu tu rupo. Napok nah? Ha, lawe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jange duk kacau lagu tu. Reboh kito. Firaun ni reboh, pah kito utamo. Sebab gapo buleh reboh? Tak dok harto ko? Ai, ado. Tak dok balo petako ko? Ado. Tentero? Ado. Gapo lagi? Semuo ado belako. Nga duit, nga kuaso, denga tu, denga ni. Tapi, nok ambik mugo tu nikmat hok Tuhe wi ke dio tu, nok lawe tue yang menikmati. Saloh lalu lah. Salah selalu. Kito kalu ilmu banyok, ilmu nahu 100, ilmu saraf 100, ilmu balaghah 100, ilmu tafsir, ilmu fiqh, ilmu akal, ilmu tu, ilmu ni, tapi nak lawe Quran, lawe hadis, jatuh. Ha ni. Nampak tu dok? Ha ni nok oyak kato jange kito. Jange, tak dok ore lagu tu, tetapi nok misal dan nok mengingati kato jange kito itu duk lagu tu. Ha, wak apo kito keno mengingati? Kerano syaitan ni senantiaso yo duk pong kito sokmo. Ha, duk pong sokmo kito. Kerano berlaku ado di kalange ore Arab. Mai duk kritik Quran, mai duk kritiknyo hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seolah nok lawe Quran betul-betul. Nok lawe Tuhe. Ha, tu dio. Mako akibat hujung jatuh jadi po Firaun. ذروني أقتل موسى وليدع ربه. Tinggal wi yo duk mitok tulung nge Tuhe dio. Seolah kalu kito kecek bahaso kito mudoh-mudoh gak. Aku sendiri nok bunuh Musa. Tuhe dio aku nok tengok tak nok buleh tulung dak dio. Ha, gitu. Aku nok tengok gak Tuhe yo buleh nok tulung dak dio. Ha, tengok. Kecek takabur. Yalah tu. Ni makno kato وليدع ربه. Ha, tu. Itu maknonyo. ذروني أقتل موسى وليدع ربه. Sebab gapo tu? Yo nok bunuh sangat Musa alaihissalam dan sapa ke yo cabar kato, biarlah Musa nok mitok tulung nge Tuhe yo, aku nok tengok Tuhe nok tulung buleh ke dak. Tuhe dio itu, dio tahu. Firaun dio tahu kato Musa ni benar sungguh daripado Allah. Tapi dio takabur. Ore kito kalu takabur ni, yo tutup bih yo. Tahu jadi serupo tak tahu. Tuhe royak kato yo tahu dale hati. لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر. Yo tahu. Yo tahu. Nampak? Ha, واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. Yo yakin dale dado dio kato Tuhe Nabi Musa tu ado sungguh. Yo tahu. Tapi denge sebab yo kecek gini ni nok mengejek. Ha, aku nok bunuh sendiri Musa. Biar mitok tulung pado Tuhe dio. Tuhe nok buleh tulung dak? Tuhe yo dak buleh nok tulung ke dak dio? Nok tengok jugo aku. Tuhe dio nge Tuhe aku, Tuhe dio nge aku ni mano lebih? Ha, seolah gitu. Ore panggil lisanul hal, keadae yo duk buat, duk pe, duk jadi tadi tu, duk pe huduh tu, seolah gitu doh. Ha, ore kito ni, manusio ni, walaupun daripado setitik air mani, tetapi kalu Tuhe wi banyok kepado dio, ni jadi gitu. Sebab tu Tuhe kato dale ayat lain, Tuhe kato, "ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض." Yalah tu. Kalu Tuhe buko semuo rezeki ikut yo nok gapo, لبغوا في الأرض. Jadi بغوا. Jadi melampau di atas muko bumi ni. Yalah. Firaun, yalah. Melampau. ذروني أقتل موسى وليدع ربه. Ha, wak apo? Lepah tu yo wi lah. Yo nok katuknyo mato ore hok duk bawoh retohe dio. Tengok caro ni panggil politik Firaun. Politik Firaun nok katuk huduh yo wak kijo tadi itu, yo nok membodohkan ore hok duk bawoh retohe dio. Seolah kato nok wi napok kato hok yo wak ni betul dan keno. Ha, ni golek ke lagu ni. Nah, politik hok pesen ni lah ning lah, tak dok lari lah. Setiap maso, setiap zame, setiap generasi, setiap bangso, bahaso, supo belako. Ni hok Tuhe royak dale Quran ni, kalu kito perhati buleh tengok sungguh. Putarlah, beliklah lagu mano yo kelik sini. Cumo taje setaro mano caro mikir kito, napok ke kito, alase kito, ceroh setaro mano denge ajare Allahu Jalla Jalaluh. Yo napok. Ore panggil napok denge nurul basirah. Cahayo mato hati tu yo napok, yo cok paidai. Yo lulus gi buleh. Napok tu dok? Ha, ni caro-caro yang kito itu nok wi jelaskan di dale hidup kito kato, kito ni sebagai ore Isle adonyo Al-Quran di tange ni sebagai panduman hidup yang sangat besar sekali, kerano kito buleh tengok gerok-geri yang mereko duk gerok. Bunuh ore ni pado asal ni molek dok? Tok molek. Bunuh kerano ore hok yang kito nok bunuh tadi bawok kebenare. Molek dok? Jadi duo kali tok molek. Lalu duo perkaro hok tok molek ni yang ulamo kito dok kikih tubik mari, nok wi napok tujue ni, ni kato tok molek, yo nok balik bendo tok molek wi jadi molek tu nok wak lagu mano ni? Yo bunuh ore cerak-cerak. Yo petuo bunuh ore, yo suruh ore bunuh ore. Tapi yo nok baliknyo hakikat, nok oyak kato hok yo wak tu betul dan keno. Tu manusio. Ha, ni manusio, buke mudoh kato kito nok muamalah, nok masuk, nok main denge manusio ni, yo buke mudoh. Ha, tu caro puta belik dio. Supayo nok tutuknyo mato pengikut-pengikut dio dan pembantu-pembantu dio dan rakyat-rakyat dio hok belum lagi nok berime denge Musa, napok doh denge ajare Musa. Yo mari denge ini perkatae. Allah. Marilah no tengok. Yo kato, ini, sesungguhnyo aku ni. Ha, ni perkatae politik dio nok katok bendo tok molek jadi molek. Wi napok kato molek. Zuyyina. Nok ore panggil tazyin. Apo makno tazyin? Nok memperelokkan. Nok menghiaskan perkaro tok molek jadi molek. Oh, ni bab politik tinggi. Firaun ke? Dio kato, inni, Tuhe royak terhadap perkatae dio. Dio panggil hikayah qauli Firaun. Allah Ta'ala hikayah, Allah Ta'ala nok royak. Ini kale Tuhe, hok kito dok dengar ni. Tetapi Tuhe nok royak tu Firaun kecek gini. Hei umat Islam, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengar molek, perhati balik, pehe molek. Kerano ini adalah hidup pe kamu dan lagu ning lah aku nok jale kepado pengzalim-pengzalim, ambik semenjak hari tu sapa ke hari kiamat nanti. Mako kito masuk dale tu. Inni akhafu. Sesungguhnyo aku ni, ya mutakallim kelik pado Firaun. Inni akhafu an yubaddila dinakum. Allah. Ha, lah mano? Inni, sesungguhnyo aku takut. Takut gapo? An yubaddila, bahawa ditukar, dinakum, akan ugamo kamu. Ha, akan ugamo kamu. Baik. Mako katonyo para-para alim ulamo kito di sini, kito ambik satu daripado alim ulamo kito, makno kato, "Inni akhafu an yubaddila dinakum." Kito tengok Muqatil dio menterjemoh lagu mano. Makno kato, sesungguhnyo aku takut bahawa mentukarkan seore itu, makno Musa tu lah, akan ugamo kamu. Apo makno ugamo kamu di situ? Dinakum, ay ibadatakum iyyaya. Hok kamu dok, hok yo nok tu. Dinakum di situ makno kan? Makno asal ugamo ni makno ajare hidup. Ad-din, dale bahaso kito, makno ajare hidup. Bahaso Siye kato, วิถีชีวิต. Caro nok pakai hidup tu makno din. Lalu Firaun dio kato. Kato lagu mano? "Inni akhafu an yubaddila dinakum." Jadi seolah kato Firaun ini nok royak kato, "Hei, puak-puak kito, kalu aku ni, sebab aku nok bunuhnyo Musa alaihissalam, Musa ni anok pero aku ni, buke kok lain dok. Aku takut yo mari uboh ugamo mung." Raso gano? Ha, tengok. Apabilo yo buh api hok tu, tu ore hok takdek, takdek. Mai nok uboh ugamo tok nenek kito, kito doh bawok lagu ni mai lamo doh. Ha, jadi naik api. Jadi naik doh lah. Jadi konok murih. Ha, jadi beraso kato, betul. Betul mu nok bunuh aku napok. Ha, yo nok situ yo. Tapi hok dale tu buke hok tu. Hok dale Muqatil kato gano. Hok dale tu yo nok gunokan pengikut dio tadi sebagai hambo bagi dio. Kerano yo kato dale ayat lain, Tuhe royak kato, "Ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Aku tok tahu doh kato Tuhe yang sesuai mung tu ikut dan mengabdikan diri mung melainke aku. Seolah yo nok jadike ore hok bodoh-bodoh tadi tu pengikuk bagi dio, jadi hambo dio. Muso ni nok herek puok ni wi jadi hambo bagi Allah, buke hambo bagi Musa alaihissalam. Tapi puok ni takdok. Yo takdok nok kiro. Napok dok? Tok napok kato, oh, demo nok wak kito jadi selipah, tok napok. Duk beraso kato, oh, Firaun ni, oh, Firaun, seolah kato, oh, Musa mari ni sabit Firaun nok bunuh pun, walaupun anok pero dio, hok apo? Nok mari nok buboh ugamo tok nenek moye kito. Ha, yo gi kok tu. Kito takdok. Napok dok tu? Takdok. Kito biaso duk tok paka selipah lagi jugok. Nah, tok kena alat canggih lagi jugok. Takdoknyo, apo namo, buleh nok beracuk tengok berito. Takdok nok buleh nok perekso keadae hok ugamo lagu mano, tok tahu. Jadi mangso. Jadi ya. Mereko itu, oh, lah mano? Sepatuk, sepatuk. Ha, sepatuk hangguk doh lah. Ha, ni panggil politik dio. Yo keno guno lagu ni. Mako tiak-tiak ore yang nok memperbodohke ore, yo guno lah ni. Yo tok gi kok lain. Nah, tok kiro bak gapo namo pun, hok jadi pemimpin hok pesen ni, ni lah ni. Nah, tepak te kito alhamdulillah selamat lagi, tapi nok oyak tu dale Quran ni, balah ni. Mako kito jange calung lah diri kito duk lah ni. Mari buboh kato, "Inni akhafu an yubaddila dinakum." Aku takuk Firaun, itu takuk Musa tu mari uboh ugamo puok kito. Mari uboh ugamo puok kito. Mugo Bani Israel tu, Firaun tu yo wak hambo. Supayo mengabdike kepado dio. Denge rai, denge tenago, denge harto bendo, denge gapo semuo, Firaun lah. Seolah kato Tuhe dio. Musa ni, Tuhe suruh mari, gi herek puok tu tubik lah. Tok keno duk lagu tu, tu duk ibadat hambo kepado hambo tok betul. Firaun ni hambo doh, hambo. Keno make, keno minung tu dalil besa sekali kato hambo. Keno ado bini, keno ado tu, keno ado tu, apo panggil hambo. Tok sepatuk Musa bawok risalah dio gi dakwah. Gi seru puok tu mari. Lalu Firaun tadi itu nok wak lagu mano? Duk mikir dio tu nok wi mereko ni tok napok denge ajare Musa, duk napok sikik-sikik doh. Nok cocoh wi keno tu. Supayo nok wi demo gerung dan takuk tu. Lah mano? "Inni akhafu an yubaddila dinakum." Aku takuk. Tok hok lain doh, aku takuk Musa ni. Takuk uboh ugamo puok mung. Takdok gapo. Habih licing lalu doh. Jadi kejak gitu. Kocih lalu doh. Napok tu dok? Ha, tu politik dio. การเมือง dio lah tu. Supayo nok memperbodohke ore duk bawoh dio. Sekadar tu, dok, wi duo sebab. Allah, wi duo sebab. Yang pertamo, takuk uboh ugamo tok nenek. Kalu mu turuk Musa gak tok nenek mung masuk nerako habih, eh. Nok gi turuk apo Musa, tok leh duk turuk lah Musa. Uboh apo ugamo, duk tuka apo ugamo, makno ajare tu. Hok tok nenek kito duk bawok lah ni, bawok lah ning lah. Tok leh uboh. Kalu uboh masuk nerako lah puok tok nenek tu. Ha, tu yo buh lagu tu. Kejak cik. Nah, kejak seolah kato tok gonye. Tapi tok gonye di atah bendo hok saloh. Kerano make pang denge Firaun. Ya Allah. Ha, lepah pado tu, "Au an yuzhira fil ardil fasad." Ha, ni soal lagi. Ataupun, lah mano? Ia menimbulkan kerosakan di muka bumi ini. Ha, ning. Kalu turuk Musa, hara-hara puok kito, pecoh beloh samo puok kito. Ha, tu dio. Jadi, manusio kito ni, bendo yang mereko itu nok buh api supayo nok wi kebatilan dio kekal, duo. Yang pertamo, Firaun kato, kalu turuk Musa, kito uboh ugamo. Jadi, kito keno tuka ugamo. Tok nenek kito masuk nerako habih, dio kato. Seolah gitu. Ataupun yang keduo, kito duk satu molek doh. Mari demo ni pecoh beloh habih. Sebab tu kito tok leh turuk Musa. Ado gapo. Pah nok wak lagu mano? Tok seh turuk Musa. Tubik doh caro mikir. "Zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbahu." Tinggal ke aku. Wi aku sediri bunuh Musa, bela aku nok tengok dio nok mitok tulung nge Tuhe dio lah mace mano. Tuhe nok tulung dak dio. Seolah kato, oh, tak dok gapo doh lah. Musa nok bunuh tadi, tak dok masalah doh lah. Kalu tengok pado kacamato, nok bunuh anok tiri, nok bunuh wak apo, Musa saloh gapo gini-gini. Dio keno cari เหตุผล sebab supayo nok wi ore napok denge dio. Ha, supayo nok wi ore napok denge dio kato kito wak lagu ni keno. Tu sebab. Pah kito ore Bani Israel ni tak dok gapo, tak dok caro mikir denge caro waras, tak dok caro mikir denge caro cemerlang, cayo Firaun gapo namo lagi. Wak apo? Yo ketuo. Napok tu doh? Pege jawate kuaso, atah lagi. Pah lagu mano? Sebab tu caro mikir kito ni, Tuhe nok royak kepado kito kato, duo sebab ning lah ore jadi gelecoh denge sebabnyo banyok. Dok lah. Tok pado lah. Ikuk lah. Hok make denge Firaun ni, tok soh Musa royak gapo, tok cayo. Wari mukjizat tu, wari mukjizat ni, kecek gitu, kecek ni, tok cayo. Sebab gapo? Terkoci aka dio. Denge hasutan daripado Firaun denge tok guno akal. Situ tepak guno akal hok sungguhnyo. Di sisi ulama Sunni ni, dio tok mentaktilkan, mengurangkan pangkat akal. Akan tetapi akal tu akal hok mano? Akal yang nok fahamkan wahyu, buke akal nok kocikan caro mikir tok terimo wahyu, buke. He tu dok? Ha, tu caro dio. Baik. Lepah daripado tu, ha, lepah daripado Firaun tu i'lan kato nok bunuhnyo Musa alaihissalam, isytihar atau ku nok bunuh sediri. Lepah pado tu, yo wi sebab, kato sebab Musa ku nok bunuh ni ado duo sebab hok besa-besa. Ado gapo? Cayo ore. Tak dok gi doh, cayo. Ha, tu dio. Lepah daripado tu, nah, lepah daripado pakak duk cayo, pakak napok belako doh kan, tak dok gapo. Sapa khabare itu kepado Musa alaihissalam. Ha, jadi sapa gi mari. Hok Musa ni pun ado jugo ore dio duk sapa khabar tu. Sapa khabar kepado Musa alaihissalam, Nabi Allah Musa alaihissalam, tubik doh nu daripado perlembagae Firaun nu kato, turun qara, turunnyo keputuse, yo sediri nok bunuh kamu. Mu nok wak lagu mano? Apabilo nok bunuhnyo, apo namo, Firaun ni nok bunuhnyo Musa, mako ore hok duk bawoh Musa tadi tu. Khabar sapa mai royak depe Musa, Musa tu duk sekali denge kaum dio. Seolah kato ore hok duk bawoh Musa tadi, apabilo Musa keno bunuh, seolah kato qara tu keno jugo, keputuse tu keno jugo kepado diri dio. Ha, makno kato kito sekali nge ketuo kito lah. Seolah begitu. Apabilo Musa alaihissalam dengar, dengar gapo? Dengar khabaran itu, keputusan itu yang bawa date oleh ore dio daripado Firaun tu. Ni sikap kito, apabilo kito ni wak kijo ugamo, wak kijo masalah nok iqamah, nok mengakadkan apo namo, hudud ke gapo ke hok ugamo ni, ajare ugamo ni tok kiro lah bab gapo-gapo, apabilo bertepuh, jadinyo susoh sepik mari denge pembesar-pembesar yang nok herekkan kito tubik pado ajare Allah, sapa ke dio itu wak keputuse kato nok wak rancange mace mano nge kito, kito sebagai hok tinggi sekali iaitu bunuh. Kito sebagai ore yang duk di pangkat di situ ataupun duk di kijo itu, nok wak lagu mano? Mari kito tengok jinjok langkoh Nabi Musa alaihissalam supayo kito buleh jale supo nge jale. Lah mano? Tengok. Ayat yang ke-27, apabilo khabar tu sapa kato, Musa, Firaun nok bunuh mu doh. Tok leh gi doh. Yo habih jale doh tu. Habih jale. Lalu Musa kato, wa qala Musa inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yaumil hisab. Allah, sedak sungguh. Hok ni tepak gatung hok gagoh ni. Hok ning hok tepak gatung hok gagoh. Ayyuhal muslimun, ayyuhal mu'minun, kito apabilo berugamo, nok kijo ugamo, gining tepak dio. Terutamo warasatul anbiya, paro alim ulamo, hok sunnoh sungguh-sungguh tu keno gatung gini. Tak, yo, apabilo kito gatung gini, jale gini, selamat. Tak soh bimbe, yo selamat. Suratul Ghafir ni adalah satu pengajare yang besar bagi pendakwah. Pengajare yang besar bagi perjuangan Islam. Tak kiro dale bide apo-apo. Besar. Nok gatung gini. Lah mano maksud, lah mano? Dan setelah mendengar ancaman itu, ni maksud dia dulu. Mendengar oleh Nabi Musa alaihissalam, berkatanya Musa alaihissalam. Kato lah mano? Kato ni, sesungguhnya aku berlindung dengan Allah, Tuhan aku dan Tuhan kamu. Tuhe ku dan Tuhe mung. Tunjuk, yo kato Tuhe ku dan Tuhe mung, wahai ore hok dok mengikutkan aku tu. Dari, apo namo ni? Daripado tiap-tiap ore yang bersombong takabur. Piyo ore sombong takabur di sini? Tak lain tak bukan, katonyo ahli tafsir, makno Firaun. Sombong takabur makno gano? Ore takabur makno kato man bataral haq. Mereko yang tolok bendo benar, tu makno takabur. Gu lawe takabur makno gano? Makno tawaduk. Tawaduk ni makno ore terimo bendo benar. Buke makno kato ore tawaduk ni bejale jijak semuk tak mapuh. A'azzakumullah. Buke. Buke duk die, tak kecek, tak bengoh, tak gapo dok. Buke itu makno kato tawaduk lagu tu. Tawaduk yo bejale, yo becakak, yo kerijo, yo gitu. Tetapi yo terimo bendo benar apabilo sapa ke dio. Umar tawaduk. Walaupun yo kasa gitu, tapi ore tawaduk. Ha, apo? Apabilo bendo benar sapa, yo terimo. Hebat kasa seumpamo Umar radhiyallahu anh, itu pun dinamakan tawaduk. Tapi kalu kito duk seumpamo sifat tadi, jijak semuk pun tak mapuh, gapo gini-gini, tapi kebenare mari tak terimo, itu mutakabbir. Ha, lah mano? Makno, inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir. Daripado tiap-tiap ore takabur. Katonyo alim ulama kito, wak po tak kato min mutakabbirin? Wak po tak kato min kulli mutakabbirin? Wak po? Ibrah besar sini. Masuk kalimah kul belake daripado min tu, yang pertamo nok royak kato Firaun tu wak kerijo buke sore. Ado rakan-rakan dio. Pembantu-pembantu dio. Itu satu penerangan alim ulama kito. Masuknyo Qarun, masuknyo Haman, masuknyo hok lain-lain lagi, tok sihir dan sebagainyo. Yang diketuai oleh Firaun. Setengoh satu kumpule alim ulama kito, yo pehe gini. Min kulli mutakabbirin, makno kato tiap-tiap hok takabur, setiap zaman, setiap tempat. Ha, makno kato buke Firaun sekaro ni hok nok pakai sifat ni. Ore hok bersifat nge Firaun, seumpamo Firaun ni pun ado lagi, yo kato. Ha, tu satu pandangan. Mako kebaike belako. Wak imo pendapat ni pun ado kebaike, pendapat ni pun ado kebaike. Kebaike buleh kito ambik wak pikir. Buleh kito ambik wak kiro, wak caro. Buke makno kato itu dan ini dok. Min kulli mutakabbirin, daripado tiap-tiap ore yang sombong takabur. Sifat lagu mano? Ore takabur ni tak lain tak buke keno bersifat lagu ni dale hati dio. Lah mano? La yu'minu biyaumil hisab. Yang tidak beriman kepada hari hitungan amalan. Hok ni hok inti sekali. Takabur tak se terimo hari atau tak se terimo kebenare. Tak lain tak buke kerano dio itu pado asal tak ado beriman kepado hari kemudie. Piyo? Firaun hok sini. Mako kalu ore bersifat denge Firaun ini, bersifat denge itu. Buke Firaun tapi bersifat denge ini. hari akhirat dio tu kelang kabut. Seolah kato tok jadi jernih, tok jadi jelah, tok napok mano. Ha, ni takut kito, takut kito. Napok dok tu? Ha, ni seolah kato kito jangelah. Jange wak lagu tu. La yu'minu biyaumil hisab. Tidak mereka itu beriman dengan hari perhitungan. Hisab makna hari perhitungan amalan. Mari kita tengok sedikit daripada alim ulama kita seumpama Muqatil ni, dia kata kerana Musa alaihissalam, dia kata, "Inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin," yakni daripada tiap-tiap mereka yang takabur daripada mana? Daripada iman. Takabur daripada nak beriman kepada Musa alaihissalam. Beriman kepada ajaran yang dibawakan oleh Musa alaihissalam daripada Allah Ta'ala. Yakni gapo? Yakni mengesakan akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak mau nak winyo pengikut bagi dia itu ibadat. Ha, makna kata tak seh wi ore hak pengikut duk wah retahe dia itu duk ibadat ke dia. Firaun tak seh nak wi ibadat kepada dia. Musa ni nak ajak ore wi tubik daripada mengabdikan diri hamba dia tu kepada memperhambakan makna kepada Firaun. Nak wi memperhambakan kepada Allah hanya jua. Firaun tak seh. Itu makna kata min kulli mutakabbir. Ni Muqatil kata. La yu'minu biyaumil hisab, makna tidak membenar dengan hari yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tudan bainal ibad. Makna kan? Makna dia tak beriman dengan cara sebenar hari yang Allah Subhanahu wa Ta'ala nak balaskan di hadap, apa nama, amalan hamba. Dia tak beriman. Dia tak pakai tu. Sebab itulah ore bertakabur ni kalau kita perhati tengok sungguh, akhirat dia tadi itu tak cerah. Akhirat dia tu jadi kelabu. Jadi tak nyata, tak jelah. Di situlah kita sebagai ore Islam, cuba kita perhati tengok diri kita. Tak usah bergaduh dengan ore lain, tengok diri kita. Apabila kebenaran mari, kita tak seh juga terima. Gitulah gining, gitulah gining. Dengan sebab tu sebab ni, cuba kita tengok tak akhirat kita ni nyata ke dak. Juga masalah hidup pada dunia ni pun serupa ke. Tahu kata make harta anak yatim ni tak leh, ni make, akhirat dia tak cerah. Tahu kata dureba ni tak leh, nyo main. Ha, akhirat dia tak nyata. Tahu kata wak sihir ke ore ni tak leh, nyo main ngan sihir. Ha, akhirat ni tak nyata. Ajare Tuhe mari, jange main sihir, jange make reba, jange make harta anak yatim, nyo make. Itu panggil mutakabbir. Yalah. He tu dak? Seolah kata Musa kata, tak kena duk bimbe. Aku ada Tuhe. Aku minta berlindung dengan Tuhe aku dan Tuhe puak kamu. Makna Musa nak oyak atas puak kita, mari kita pakat. Ista'inu billahi wasbiru. Ista'inu billahi wasbiru. Mari kita pakat gantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhe aku dan Tuhe mu. Moga, wak po nyo Musa buleh kecek lagu ni? Kerana Firaun yo kato tadi, "Dharuni aqtul Musa wal yad'u rabbahu." Yo menganying kato, nak tengok Tuhe nak tulung dak. Musa yakin kato Tuhe ni tulung dio. Ha, tu. Jadi seolah kato hok ni ya, hok ni nak menganying terhadap Musa, kan dok gantung ngan Tuhe. Hok ni pege teguh ngan Tuhe, yakin kato Tuhe tulung sebab yo dok bawa ajare Tuhe. Jupo duo tu. Apabila jupo benda benar dengan benda batil, nak lagu mano? Reboh. Nampak tu dak? Kita pege hadis sahih. Pege Quran, pege hadis sahih yang sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijma' para sahabat di atasnya. Mari jupo pendapat tak tahu mari dano ni, reboh. Tak samo. Nampak tu dak? Ha, tu makna kata Islam yang sebenar dengan Islam hok pesen pura-pura, apabila bertempung, hujah tak lagi. Firaun pun serupa dengan Musa. Musa ni yang nak bawa benda benar, tak ada nak kepada tu pada ni. Apo sabab, apo takutnyo Firaun? Apo takut Firaun terhadap Musa? Musa ado gapo kalu kito kecek dale pertepungan sini? Ado kerajae negeri supo Firaun ado? Takdok. Ado rakyat? Takdok. Ado kuaso? Takdok. Ado duit? Ado tu ado ning? Takdok. Tapi wak apo Musa ataupun Firaun itu takut? Kerana kebenaran yang dibawakan oleh Musa alaihissalam, Firaun takut. Ore tu jadi pendakwah biaso yo. Takdok tu, takdok ning. Tapi takut pun besar. Sebab ado haibah, gerung mereko itu. Ha, wak apo? Kerano dio bawak bendo benar. Pah tu nok wak lagu mano? Tokse wi ore ikut bendo benar, keno bubuh. Kato kan, ore ni mari nok wak pecoh beloh. Ore ni mari untuk nok tukar ugamo yang dibawakan oleh tok nenek. Ore tok pakai. Yo pakai ni. Pakai ni. Yo tok lain tok bukan. Cubo kito perati tengok wi jadi jelas, wi jadi nyato, yo tok lari. Yo dah tu. Ha, yo tok lari samo sekali daripado apo yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini ore panggil kato semangat bagi pendakwah. Semangat bagi ore yang nok wak kerijo seumpamo Musa alaihissalam wak kerijo. Nabi Musa tu nabi kito jugok, bukan nabi ore lain. Nyo dok kiro tu, ha, yo, hok Bani Israel dio nu. Dak, nabi kito. Sebab kito sebagai ore Islam ni takdok wak bezo nabi tu nabi ni, rasul-rasul dak. Cumo kito ni beranok belake daripado bangkit Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Mako kito ni adalah umat Nabi khusus lah, umat Nabi Muhammad. Tapi hok nabi lain-lain nabi kito jugok. Kito tok supo nge Yahudi, tok supo nge Nasara, dak. Yahudi tok berime nge Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Jugok Nasara tok berime denge Nabi Muhammad dan Nabi Musa. Kito Islam berime habis. Musa pun nabi kito, Isa pun nabi kito, Nabi Muhammad pun nabi kito. Hok khusus tu Nabi Muhammad lah. Ha, tu dio. Tu nok wi kito jelahkan, pehe jadi molek. Pehe tu dah. Ha, baik. Kemudian, yo nok kato lagi di sini, kato lagu mano di sini ni, yo kato, lepah daripado Allah Subhanahu wa Taala duk royak tentang hal Firaun duk ngamuk, nok bunuhnyo Musa alaihissalam, dan Musa pun dengar kato khabar kato Firaun nok bunuhkan dio sungguh, dio pun takdok gapo. Mitok berlindung denge Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi apabilo kito ni gantung nge Tuhe, Tuhe akan menggerakkan hati makhluk mano-mano untuk mempertahankan kito. Tok soh berime. Kerano itu adalah tentera dio. Dio gerak. Hok gerak lagu mano? Ha, mari kito tengok. Gerak di sini, ayat yang ke-28 ni. Ayat yang ke berapo? Ayat yang ke-28. Mari kito tengok. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Ayat 28 daripado Suratu Ghafir. Maksud mace mano? Maksudnyo belum pado kito nok tengok penerangan alim ulamo kito, mari kito tengok maksud denge caro sepatah lalu dulu. Yang terakhir insya-Allah. Dan pado maso itu, maso Firaun ni duk akaknyo soro dan akaknyo keputuse, kato dio nok bunuh. Dio nok bunuh gapo? Dio nok bunuh dah lah Musa alaihissalam. Firaun sendiri kato, "Aku nok bunuh diri. Takdok lebih meh. Aku sendiri yang nok bunuh." Lepah daripado tu, apabilo dengarnyo ore yang ado di kalange keluargo ataupun ore pembantu ataupun setengoh ulamo kato ore yang duduk bawoh retohe Firaun. Tapi dio itu berime kepado Musa alaihissalam. Allah. Makno ore dale, makno ore hok daripado duk woh retohe Firaun tapi berime denge Musa alaihissalam. يكتم إيمانه. Yo susuk ime dio. Katonyo ahli tafsir, susuk ime ni sapa setaro mano? 100 tahun. Yaktumu imanahu ni kato Muqatil, iaitu dio duk susuk 100 tahun ime dio. Seolah kato dio tak dok menzahir kato dio tu ore berime denge Musa, duk denge Firaun ni 100 tahun duk katuk mugo tu. Satu kurun cukup. Gapo ni nok royakkan kepado kito? Nok royak kato bukelah kebaike, tiap-tiap kebaike kito keno royak belako, dok. Kalu yo royak, yo tak dok dale hok Tuhe sebut dale Quran sini ni. Yo keno aniayai, keno zalimi, keno gitu, keno gini, kaza wa kaza. Akan tetapi, dio taruh. Ime dio, dio taruh. 100 tahun. Sebagaimano Muqatil royak di dale tafsir dio. Katonyo, setengoh daripado alim ulamo kito, sebagaimano yang dikeluarkan pendapat ini oleh Imam Baghawi dan Tha'labi daripado Abdullah ibni Abbas. Sebenarnyo pado masalah namo gapo ni kito tak dok nok iktimad mano. Makno kato kito sekadar nok royak, nok ambik pengajaran dan ibrah daripado ayat Al-Quran, tetapi setengoh-setengoh nok tahu kato ado ke dok ulamo kito sebut kato namo gapo ni, waqala rajulun. Rajulun ni namo gapo? Mari denge nakirah ni. Rajulun yang beriman. Piyo ni? Katonyo, sebagaimano yang diceritakan oleh Imam Baghawi dan Tha'labi di dale tafsir keduo-duo tu, iaitu namo Hiz'il. Hiz'il. Ha, zai, hamzah, ya, lam. Hiz'il. Ini pendapat yang dikatakan oleh Abdullah bin Abbas. Oleh siapa? Oleh Abdullah ibni Abbas. Sebenarnyo, namo-namo lagu ni banyok daripado perbincangan para-para ulama kito. Akan tetapi tak apolah, kito lalu gi. Buke tepak yang kito nok iktimad. Hok nok iktimad sungguh, kito nok gatung sungguh, iaitu sulbi, inti ayat pengertian daripado Al-Quran ini. Kato lagu mano? Waqala rajulun mu'minun. Katonyo seore yang beriman daripado min ali Fir'aun, daripado ore duk bawoh ore Tuhe, keluargo, ore rapak lah kato kito kato min ali Fir'aun. Al makno kato keluargo. Al dale ayat Quran tu makno keluargo. Keluargo Firaun. Sifat dio, yaktumu imanahu. Yang dio itu duk taruh susuk iman dio, akan iman seore itu. Susuk sapa ke setaro mano? Sebagaimano katonyo alim ulamo kito, 100 tahun. Yaktumu imanahu mi'ata sanah. 100 tahun. Sehinggo yo duk taruh mari lamo, duk tengok perangai Firaun, kejadie Firaun duk gitu, duk gini ni. Sehinggo yo beraso kato kalu pasal tani tok nok ok. Tok nok sabar, tok tehe doh. Berdoa sapa ke nok bunuhnyo Musa alaihissalam. Lalu yo tubik mulut. Tubik denge keadae lagu mano? Tubik dale keadae terpakso. Beraso nok murih doh, beraso nok mempertehe sikit hok kebenare. Lamo doh aku duk taruh ni. Hari ni keno kecek ha gatik, seolah gitu. He doh tu, itu makno kato yaktumu imanahu, yo kato kan. Yo kato, "Ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbiyallah." Ya Allah. Ini perkataan yang dikatakan oleh Hiz'il tadi itu, rajulun mu'minun min ali Fir'aun, yaktumu imanahu tu. Buat apo? Tak kalu yo dengar di telingo dio kato, Firaun ni turun doh keputuse nok bunuhnyo Musa alaihissalam. Nok bunuh. Apabilo kato gitu, yo kato, "Ataqtulun rajulan." Ataqtulun, patutkah kamu, wahai Firaun? Patutkah mung, wahai Firaun, membunuhkan seseorang lelaki kerana dia itu menegas tidak ada Tuhan. Ha, menegas kata Tuhan dia itu iaitu Allah Subhanahu wa Taala. Saloh gapo sangak mu nok bunuh dio? Sekada kato yo gi royak kato Tuhe tu namo Allah, mu nok bunuh dio. Seoloh kato, besa sangak gano. Muso royak kato Allah tu Tuhe dio. Rajulan an yaqul Rabbi Allah, Tuhe aku iaitu Allah. Saloh besa ko kecek banyok tu? Nih, rajulun mu'min kato. Dio yakin dan tahu. Kato gano? Kato kalaulah dio kato dengan ini perkatae, nyawo dio takkan nok ado. Kito ke tahu kato ore ni zalim. Kalu kito gi kecek tubik muluk dengan itu perkatae, kito tahu kato nasib kito nok jadi lagu mano, kito tahu, kito reti. Sebab tu setengoh-setengoh tak mau nok kecek kebenare, takuk. Takuk gapo? Takuk kemudarate nok jadi tiponyo diri. Tetapi rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumu imanahu di sini, dio kato aku tak nok ok doh. Aku tak nok soba. Kalu aku tak royak, aku dok taruhnyo ime aku dengan benda-benda ni 100 tahun doh. Kalu aku tak royak hari ni, aku tak soroh hari ni, seoloh aku ni tak pedoh nok jadi ore berime. Biarlah nok keno bunuh, nok keno gapo ikutlah. Seoloh gitu. Sehinggo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beri semangak kepado kito. Setelah daripado dio baco ayak ning ni, Rasulullah beri semangak pado kito. Sebagaimano hadis hasan yang dikeluarkan oleh alim ulamo kito daripado ashabis sunan, Nabi alaihi salatu wassalam kato gano, "Afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultan jair." Afdalu al-jihad, semulio-mulio perjuangan, iaitu perkataan yang betul, yang benar di hadapan rajo yang zalim. Ha, tengok nasib nok jadi lagu mano. Tapi Nabi wi kato semulio-mulio gapo namo? Perjuangan jihad. Makno ore yang nok calong diri dio mempertahe ugamo Allah fi sabilillah. Tapi hok kecek ngan muluk perpatahe semulio-mulio. Kito dok pehe kato apabilo kito turun pade sapa ke kito keno bunuh keno gapo tu makno hok mulio. Hok ning Nabi kato afdal. Sebab gapo? Sebab dengan muluk kito ni, perkatae kito ni di hadapan rajo yang zalim, keno gapo tu? Keno ni semangak, keno yakin, keno siqah, keno berani. Dak tu gak nok royak tak leh, ketar lutuk. Ha, ni tepak dio. Sehinggo katonyo Nabi gitu tu, Nabi Muhammad lah hok kato tu. Seoloh mari tafsirkan ayak ni. Dio kato, "Ataqtuluna rajulan ay yaqula Rabbi Allah?" Mu nok bunuh ko, he Firaun, seore lelaki? Piyo seore lelaki? Iaitu Musa alaihissalam. Wak po yo tak kato ataqtuluna Musa? Yo tak kato gitu. Tu nok royak ore cedik. Mu nok bunuh ko ore seore lelaki yang dio ngaku tu Tuhe dio tu Allah? Kecek gitu. Ore cedik ni yo tak keno kecek betul-betul. Napok yo reti yo pehe. Ha ni Allah Ta'ala nok ajarkan kepado kito. Ayak ni, kalu kito, apo namo, gi tengok dale Sahih Bukhari, rakam hadis 4815 tu, satu hari lah, ni sayo nok masuk sikit dah, insya-Allah sikit dah. Iaitu nok masuk sini, iaitu satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam duk semaye di dekak dengan Kaabah. Lepah daripado Nabi wi sale gapo siap, date seore namo Uqbah ibnu Abi Mu'ayt. Mu'ayt. Dio mai pege di bahu Nabi. Pege balik belake je lah. Di bahu Nabi tu, sapa ke yo tarikkan pakaie Nabi tadi tu sapa ke ni, katuk tekok ni, cekek di tekok ni. Sehinggo tak leh nok nyawo Nabi kito Muhammad alaihi salatu wassalam. Ha, wak po mai wak lagu tu? Kerano nyato dale hadis kato, yo tuduh Nabi Muhammad ni ore pecoh beloh, ore mai nok buat tuka ugamo tok nenek. Dio Uqbah ni. Ni Sahih Bukhari duk royak. Pege gitu, pege di tekok. Pege di baju liak belake tu, heret nge tange yang sebeloh nyo gagoh nyo besa. Sehinggo Nabi kito tok leh nok nyawo. Datenyo Sayyidina Abu Bakar ni mengok-ngok balik belake nyo, pege di tange, yo retuh gitu. Yo retuh tubik daripado bahu Nabi kito Muhammad alaihis salatu wassalam. Seteloh daripado dio retuh tu, Abu Bakar baco ayat ni. Ayat mano? "Ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbiyallah." Baco ayat tu. Baco ayat hok kito duk denga ni. Ayat yang kito duk denga ni. Ha, wak apo yo nok bunuh ore kato Allah Ta'ala tu Tuhe ku? "Wa qad ja'akum bil bayyinati mir rabbikum." Ni perkatae rajulun tu lagi. Hizqil tu lagi. Dan sesungguhnyo telah datang kepada kamu, hai Fir'aun, oleh Musa alaihissalam dengan keterangan-keterangan daripada Tuhan kamu. Wak apo yo tok kato min rabbi, yo kato min rabbikum? Sebab yo tahu denge yakin kerano yo duk sekali, yo duk make sekali, duk sekali, duk tengok cakap pe gayo ore duk sekali, tahu dok? Tahu. Tahu kato Fir'aun ni yo kena Allah. Yo tahu kato Musa tu rasul Allah hok sebena. Tapi yo tok se terimo sebab dio takabur. Lalu ore hok duk sekali denge dio tu, ore rapak denge dio, yo kato, "Wa qad ja'akum bil bayyinati mir rabbikum," daripado Tuhe kamu. Apabilo ore tu walaupun takabur setaro mano, tapi kecek bena-bena, yo luko hati dio. Yo luko. Yo jadi tundo turun, patoh. Ha, bahaso ore tuo petani kito patoh. Ore kito walau kedebe setaro mano, apabilo keno bena-bena, yo patoh. Semangat tu jadi patoh. Ha, tu dio. Sebab tu, yo kato gitu. "Wa qad ja'akum bil bayyinat." Bayyinat di sini makno mukjizat. Mukjizat-mukjizat yang dibawakan oleh Musa alaihissalam. Berapo perkaro? Semile. Semile perkaro, lagi kito akan baco satu persatu semile tu gapo rati. "Wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibuh." Balah mano? Yo kato, sedangkan ia, yakni Musa alaihissalam, telah datang kepada kamu pembawa keterangan-keterangan daripada Tuhan kamu. Lalu ia seseorang yang berdusta, kalu ia seseorang yang berdusta, maka dialah yang menanggung dosa dusta itu. Yo nok royak mano ni? "Wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibuh." Firaun. Kalu Musa tu yo bohong, dusto, yo tanggunglah yo bohong tu, nok bunuh apo dio? Mung ni ore molek duk capo apo tange mung denge bendo lagu ni? Seolah gitu. Seolah kato puji, madah, buke hamd. Puji sajo. Dale bahaso Arab, kalu kato madah ni makno puji, tetapi tidak ado dale kasih serto besa. Kito puji kerano kito takut yo wak bendo saloh. Puji supayo nok sekak dio tu. Itu panggil madah. Kalu alhamdu makno puji serto ado dale ni besa dan kasih. Hok kito kato alhamdulillahi rabbil alamin. Lain. Tapi bahaso Melayu kito puji belako duo-duo tu. Ha, tu sebab tu perbezae tu. Lalu dio kato, "Wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibuhu." Kalu yo dusto, yo tanggunglah dusto dio tu. Kito ado nge kerajae, ado nge gotu, ado nge goni, wak apo kito nok bunuh dio? Seolah kato nok sekak, tok se wi Musa tu, tok se wi Firaun tu bunuhnyo Musa alaihissalam. Itu satu. Pah yang keduo, "Wa in yaku shadiqan yusibkum ba'dal ladhi ya'idukum." Ha, hok ni takut. Kalu pulo dio tu, sore tu, makno Musa alaihissalam hok mu nok bunuh tu, yang dio tu bena. Kalu yo bena sungguh. Kecek apo namo, "Wa in yaku shadiqan yusibkum." Makno kato, jikalau dio tu sore yang bena, yo tahu doh kato Musa tu bena. Mano dalil kato yo tahu kato Musa tu bena? Tu yo yaktumu imanahu. Dio susukkan ime dio, dio sembunyikan ime dio denge Musa alaihissalam. Ha, sebab tu kito ni jange duk ingat kato tiap-tiap ore hok duk nge kito tu hati nok duk nge kito, dok. Buke. Napok tu dok? Ha ni, di sini, di sini. Tapi hok ni tak apolah, hati dok ngan ore molek, iaitu dok denge Musa alaihissalam, Nabiullah Musa, Kalimullah. Napok? Yo dok ngan hok molek hok nu. Walaupun hati dio, walaupun tue tu dok sekali ngan Firaun, dok ngok-ngok, tengok, kecek, make, gitu. Ha? Lalu yo kato, kalulah Musa tu bowok bena-bena, yusibkum ba'dalladhi ya'idukum. Nescayo, kamu akan ditimpa oleh sebahagian daripada azab yang dijanji. Ha, ni takut. Sebab Musa royak doh ngan caro nyato. Hei Firaun, kalu mung tak berime denge aku, akan jadi huru-hara dale negeri mung. Ado dale ayat hok so lagi, ayat Suratul A'raf, yo royak siap-siap doh. Nah, dale Suratul A'raf itu yo royak denge caro nyato doh. Ha, lagi kito tengoklah apo yang dikatokan oleh alim ulamo kito pado tempat yang lagi akan date, insya-Allah taala. Mari denge, apo namo ni, mari denge, apo namo, air tu jadi warno daroh. Dale makene ni adonyo katok, a'azzakumullah. Tepak taneme tu adonyo nge belale, di rambutnyo adonyo kutu dan sebagainyo, perkaro-perkaro yang jadi nok membunuhkan. Ha, tu dio. Mako, seore yang berime denge Musa ni royak kato, "Hei, kalu yo bena sungguh, kenolah bendo tu kito tu. Hei Firaun. Wa in yaku shadiqan yusibkum ba'dalladhi ya'idukum." Hok dok janji mari, yo dok janji tu keno puak kito, tipo puak kito. Ha, tu. Sebab tu bendo bena ni jange kito lawe dio, soh-soh lawe. Tak jadi. Soh lawe. Kito tak soh ikut, tak apo, tapi jange lawe. Lawe bendo bena ni keno teruk. Ore hok tak lawe bendo bena, tapi yo tak berime, yo hidup ngan sene jugo, Tuhe wi dio. Dale dunio ni Tuhe wi. Tapi cubo tengok, ore lawe Tuhe, hok pesing lawe sungguh, akak dero nok lawe Tuhe, piyo tek selamat? Cubo royak mai sore. Takdok piyo selamat. Habih licing nyo, nyo binaso oleh Allah Subhanahu Wa Taala, habih licing. Abu Jahal, Abu Lahab belah mano? Firaun, Qarun, Haman belah mano? Hok puok-puok Yahudi belah mano? Ore Nasara hok lawe Tuhe teruk-teruk tu belah mano? Tengok. Dale puok-puok Qadiani, puok-puok Bahai, puok gapo hok lawe Tuhe betul-betul tu belah mano jadi? Tengok. Buleh tengok, binaso puok dio. Ha. Kemudian, innallaha la yahdi man huwa musrifun kadzdzab. Lepah pado tu, Tuhe nok royak lah. Ha, Tuhe nok mengingati kepado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kato Tuhe ni tak beri hidayah mereko yang musrif, yang melampaui batas. Melampaui batas. Melampaui batas di sini katonyo alim ulamo kito, yakni dio itu melampaui batas, makno gano? Makno dio itu suko nok duk dale keadae yang saloh. Nok mengaku jugo kato, "Ana rabbukumul a'la, ma alimtu lakum min ilahin ghairi." Nok guno jugo Bani Israel supayo nok mengabdikan Bani Israel kepado dio, Tuhe lain pado Allah Taala. Nok wi turut ajare dio, nok wi turut kehendaki dio, nok wi duk ngan dio, nok wi gitu, nok wi gini. Musa kato, "Tak leh buat lah tu, kito ni hambo Tuhe. Kito keno mengibadat pado Tuhe, turut ajare Tuhe." Firaun tak sai hok tu. Hok tu makno kato musrif. Itu satu pendapat daripado alim ulamo kito. As-Suddi kato musrif di situ makno gano? Hok melampau ni mano? Suko bunuh ore. Sebab gapo keno bunuh? Kerano dio itu lemoh pado hakikat. Ha? Lemoh. Lemoh denge gapo? Denge hujoh. Hok ni hok takut ni. Terkade ado harto, ado pangkat, ado pembantu, ado ore anok tange, ado tu ado ni. Tapi hujoh takdok. Haloh. Firaun haloh denge Musa alaihissalam. Walaupun Musa takdok hok yo ado, tapi Musa ado hujah daripado Allah Subhanahu wa Taala, bayyinat, keterange daripado Allah Subhanahu wa Taala, daripado mukjizat, daripado keterange, daripado hidayah. Hok Firaun takdok. Sebab tu dio nok bunuh sangat. Ha, tu makno setengoh ulamo kato musrif di situ makno wahi bunuh. Kemudian kadzdzab, yang pendusto, lagi pendusto. Pakek bahaung. Wak apo keno dusto? Kerano dio tahu tapi nok terimo tak leh. Dio pakek bahaung. Pake baho ni banyok karo, wak emok, tokse denga. Wak emok, tokse paka. Denga tapi tokse paka. Wak emok, wak tok tahu. Wak emok katuk telingo. Banyok karo daripado kadzab ni, banyok karo. Napok tu dok? Tapi hok kadzab di sini makno ingkar hok sini. Makno ingkar betul-betul tu. Hoi, takdok. Ha, tu. Sedangke dale hati tu tahu denge caro jelah kato ado. Dale hati tahu, Firaun tu tahu kato itu Musa tu adolah Rasul Allah. Yo tengok depe tu, tok tengok gano. Yo bawok tok sehe mari tu berapo ore. Mari nok lawe nge Musa. Nah, Musa wak wi tengok atau tok sehe turun lutuk dio. Turun lutuk, tok leh nok wak gapo. Yo tahu denge caro nyato. Tapi kadzab. Bakik baho. Ha, sebab tulah kito sebagai ore Isle kito jange. Jange wak lagu ni. Insya-Allah pengajie kito tentang masalah tafsir ni, kito akan lanjut lagi dan hujoh mu'minun min ali Fir'aun ni ado lagi. Mari kito tengok pado ayat yang ke-29 pado perjumpae kito yang lagi akan date. Insya-Allah Taala, yo nok bakik terhadap nikmat hok Tuhe wi kepado Firaun, nok mengingati. Kato, mung jange duk wak sedak sangat, lamo Tuhe tarik kelik habih, sebab mung tu pendusto, lagi mung tu pelampau daripado ajare hok benar, habih licing mung. Ha, ni masalah kato ore dekak royak. Ha. Firaun ni hati nok jadi lagu mano lepah daripado ni, insya-Allah Taala kito pakat mari tadabbur isi kandungan Al-Quran yang diceritakan oleh Rabbul Izzah, Allah Subhanahu wa Taala sendiri. Maka pada akhir ni, marilah sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala supaya Allah Subhanahu wa Taala menyelamatkan kita daripada bala petaka dan memasukkan iman kita, dan Tuhan buka, nak wi Tuhan tu buka akan hidayah Al-Quran itu masuk duk dalam hati kita, akal cara mikir kita, dan hidup hari kita supaya kita dapat keberkatan daripada ajaran Allah Subhanahu wa Taala. Sama-sama kita berdoa wi Allah Taala tu akak bala petaka daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara cepat mungkin, dan sama-sama kita itu sebar pengajian kita kepada orang-orang yang duduk bawah tahe kita. Mari sama-sama kita ta'awanu 'alal birri wat taqwa, bantukan pengajian kita dengan tenaga dan harta kita. Mudah-mudahan perkara itu jadi manfaat hidup dunia dan akhirat bagi kita sekalian. أسأل الله سبحانه وتعالى بمنه وكرمه أن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.